Vado io dopo Riccardo. Vai. Sì, ho fatto così.